selamat siang menjelang sore. Saatnya saya akan kembali ke Jogja dari Bandara Internasional Yogyakarta International Airport. Akan melakukan perjalanan menuju kembali ke stasiun Yogyakarta. Jadwal nanti keretanya pukul 14.55. Ya, saya sudah di dalam peron stasiun Bandara Yogyakarta dan kereta api bandaranya sudah tersedia di jalur 1. Saatnya menuju ke dalam kereta. Sebenarnya sama aja sih kereta yang saya naikin sekarang ini sama kereta yang tadi saya naikin dari stasiun Jakarta. Jadi dimana aja lagi kereta yang sama. Oke, lanjut masuk dalam kereta Bandara Yogyakarta International Airport. Masuk ke gerbong 1. Sedih. Dan tempat duduknya sama seperti tadi waktu berangkat. Tadi di gerbong 4, sekarang dari gerbong 1. Cari yang sepi. Masa di belakang udah rame. Udah nikmati aja perjalanan naik ke bandara ini. Kereta api bandara ini ditempuh dengan waktu 40 menit dari stasiun Yogyakarta ini menuju ke bandara. Jadi termasuk cepat ya ini keretanya, dan nyaman juga di dalam kereta, AC dingin dan harga murah lagi 20.000. Jadi ini nikmatlah kereta ini. Semoga kereta bandara ini ditambah armadanya biar makin banyak, jadi bisa lah melakukan perjalanan. Tepat pukul 14.55 KA Bandara diberangkatkan dari stasiun Bandara Yogyakarta International Airport.
bercabangan yang arah kiri itu menuju ke stasiun Kutoarjo. Dan di sebelah sana terdapat stasiun Kedundang. Sampai di stasiun Wates. Kereta api bandara diberangkatkan kembali dari stasiun Wates.
Bandara Barangan. Sampai sudah di jalan kali ini stasiun Jogja. Usai sudah perjalanan saya menggunakan KA Bandara tiba di stasiun Yogyakarta. Terima kasih yang sudah menonton video saya, dan jangan lupa like, share, and subscribe channel saya, dan tunggu video saya selanjutnya. Terima kasih. Sepi.